Siak ni Benito Tumbaga, agtawen iti 58, agnaed iti Barangay Nagbaliwatgan, Purok Nasubi. Daytoy met ti asawak ni Edna. Siak ni Edna Tumbaga, addaan ti uppat nga annak. A taga-Nagbaliwatgan, Dinaig, Ilocos Sur, Purok Nasubi. Ti imbunga ti mision iti biag, pangrunaan nga imbunga ti mision iti biagko, ket isu dagitoy. Nasursurok ti mangiruper ti kardingan. Nasursurok pay ti agamiris ken agikeddeng. Ti imbunga met, ti kangrunaan met nga imbunga ti mision ti bukodko nga biag. Ket nasursurok iti mangiruper ti kardingan. Ken nasursurok iti agbiag a nasimple, kangrunaanna dagiti pamiliami. Sumurotdan iti mision nga haankami nga mawarawaraw. Ken maysa pay, dakami ti mangiwanwan iti barangaymi. Pasetnakami iti map, maysa nga mapa.